Dyma'r afon teifi, yn llifo dan Pontenllan rhyw 20 milltir i'r gogledd o Gyfyrddin, ddim yn bell o Drefach Flyndre. Yr afon fan hyn yw'r ffin rhwng hen siroedd Cyfyrddin a Cheredigion, yng nghanol Dyffryn Teifi. Ond mae'r bont yma hefyd yn arwain at stori ddirgel o hanes yr ail rhyfel byd. Yn ystod y rhyfel, roedd Henllan yn leoliad i POW Camp 70. Mae'r bont yma yn arwain at adeilad cudd a sanctaidd, a fedyddiwyd gan garcharorion rhyfel yn bell o gartref. La Casa di Dio, Ti Diw. Er nag oes llawer o olion o'r gwersyll carcharorion, mae ffiniau y gwersyll heddiw fel oedden nhw pan oedd yna garcharorion yma. Dyma eglwys y galon sanctaidd a'i hadeiladwyd gan y carcharorion Eidaleg yn bell o adref. Mae'r crair anhebygol yma wedi goroesi tan nawr. Dyma stori yr eglwys fach, a'r bobl ei hadladodd hi, a rhai fi'n ei gwarchod. Erbyn 1943, roedd rhan yr Eidal yn yr ail rhyfel byd yn dirwyn ei ben. Ildiodd byddin yr Eidal yng Ngogledd Africa ym Mai 1943 ar ôl brwydro ffyrnig. Ond oedd hyn ddim yn golygu bod y milwyr Eidaleg yn cael mynd adref. Am fod yr Eidalwyr yn dal i frwydro yn Ewrop, roedd y dynion yma yn garcharorion rhyfel. Roedd rhyw 1,000 wedi dod yna'n gynta, a roedd yna elfen ffasgiaeth yn eu canol nhw, a fe'r heini yn creu problemau. Roedden nhw wedi ceisio gwenwino'r bwyd unwaith, felly beth nath y gwerchodwyr, ond tynnu nhw mas o'u cabanau i gyd, a gadael nhw gysgu mas yn yr awyr agored am beth ar nos, yn wedi bobl wedi creu problem, mewn caich arbennig rhyw 20 llall tu fas barben weir, yng nghanol y cae pel droed fi'n cedi, a fe ni fio nhw yn gorwedd ar y borfa am bythefnos ar far a dŵr nes bod nhw'n dod ôl i sensus. Ond dwi'n credu bod rhain, ond bydden nhw ddim yn newid i hegwyddorion o gwbl, ac eithon nhw i symud o Henllan i rhyw garchar ymhell o Henllan. Wel, oedd e'n le da i weitho, achos oedd y garcharorion yn bolaet ofnadw, a wedd da ni 3 dyn yn gweithio gyda fi yn yr un offis, a 2 garcharor. So, digon o waith na. Bach yn meddwl beth i'n mynd i ddigwydd yn dweud. Dwi'n mynd siŵr sut o nhw. Ond o'n nhw'n real gentleman fan y teg. Yn salut ac yn heel clicking. Mae Glenys Anthony, neu Jones fel oedd hi pryd ni, yn dal i fyw yn Rhebedw, y pentref nesaf at Henllan. Yr un pentref lle cafodd hi ei geni. Aeth hi weithio yng ngwersyll Pontenllan i'r adran amaethyddol rhyfel pan oedd hi'n 17 mlwydd oed. Hi oedd yr unig ddynes yn y gwersyll. Roedd yna dros 1,000 o wersylloedd carcharorion yn ynysoedd Prydain yn ystod y rhyfel, a 21 o rhain yng Nghymru. Cafodd rhai ei haddasu o adeiladau fi yna'n barod. Roedd y gwersyll yn Henllan yn un o nifer a gafodd ei adeiladu yn sydyn ac yn rhad. Roedd y carcharorion yn cysgu mewn cabanau prifab gyda waliau bwrdd plaster. Mae rhai o'r adeiladau parhaol yn dal i oroesi, fel y tŵr dŵr a'r ganolfan feddygol a gweinyddol. Ond mae'r cabanau prifab wedi hen fynd, wedi ei dymchwel gan y tywydd ac amser. Ond yma, yn POW Camp 70, mae un caban bach yn dal i fodoli. Cyn i'r Eidalwyr ildio yng Ngogledd Africa, doedd na ddim llawer o garcharorion